Assam Lok Sabha election surinira incorruptly bachu ke thom aparman kipadusi vote kejok aru troxiani Dhubri Lok Sabha constituency arlo Mankachar along polling station arlo vote kejok bitung hidi araratum chebohong dut chebohong dut araratum ke kaprekali bonta vote kejok rapet kanghong karjap ke palen saratum henlo Mankachar arlo kathal bariang kang lakha pharoi sira phokebran kep polling booth along si vote kejok araratum kechar volam klanglu halada ka chebohong ahut prabjin pen raikom sai khia tumaphan toidun si kechar vo pangsam dunlo Assam along rialong bachu ke thom Lok Sabha election vote kejok aphan por phai sia por ahut phan thong kebra ser kep an longpli constituency angkang vote jok pontanglu do anang bong pen kokrajhara long henlo bangso por ahut vote kejok tangaphai ki klang nei ason si phan inkora nerkep aduntu Dhubri along phan inkora serkep barpeta ke indeng ke thomni dunsi phan inkora troxi lapen padusi Guwahati along phan inkora trok ansi dolang aruni phai troxi durmiani det piangkang bachu ke thom Lok Sabha election surini ra inkora pli vote ke jogahut Prime Minister Narendra Modi Union Home Minister Amit Shah Chief Minister Bhupendra Patel lapen Gujarat Chief Electoral Officer P Bharathi hehui arleng ke thia tumta pini methang amen vote che jogdun replo News Desk report Carbing Long Life